Agoo, minyɛmi Ablade abii, miibi omanye ee, miba nyɛdɛŋ omanye. Ŋmɛnɛ wɔbaakwɛ Ga language story, wɔbaakwɛ adesa ko yɛ Ga mli. Ni adesa nɛɛ yitso ji Duade kɛ Tɛŋ. Duade kɛ Tɛŋ. Duade kɛ Tɛŋ adesa nɛɛ, wɔna he gbɛ kɛjɛ African Storybook Initiative 2017, kɛjɛ africanstorybook.org. Amɛhiɛ he gbɛ ni amɛkɛha wɔ yɛ Creative Commons license naa. Duade kɛ Tɛŋ wolo nɛɛ, Divine Apɛdɔ ji mɔ ni ŋma, ni emli mfoniri hu, Brian Wambi ji mɔ ni tɛ mfoniri ni yɔɔ mli. Adesa nɛɛ jɛ africanstorybook.org. Ni iSpeakGa kɛ Ejui Media Consult ji mɛi ni tsa ni amɛkɛ video nɛɛ hu ba nɛɛ. Ekoŋŋ lɛ, wolo lɛ ŋmalɔi lɛ ji Divine Apɛdɔ, Elizabeth Nkrumah kɛ Georgina Abe. Ni emli mfoniri lɛ hu, Brian Wambi ji mɔ ni tɛ. Ga wiemɔ adesa nɛ, ni African Storybook Initiative ji mɛi ni hiɛ he gbɛ, copyright, ni wɔ hu wɔna he gbɛ akɛ shi wɔkɛbaafee video ni wɔkɛha bo kɛjɛ Creative Commons Attribution License ni wɔna kɛjɛ africanstorybook.org. Nyɛhaa wɔboa adesa lɛ toimɔ. Duade kɛ Tɛŋ. Duade kɛ Tɛŋ. Be ko lɛ, Duade kɛ Tɛŋ bɔ naanyo. Amɛhi shi yɛ akrowa ko ni atsɛɔ lɛ Koowa. Okwaafoi ji amɛ. Amɛtsuɔ nii jogbaŋŋ. Daa gbi lɛ, amɛyasraa amɛhe. Afi ko nɔ lɛ, nugbɔ enɛɛɛ yɛ Koowa akrowa lɛ mli. Hɔmɔ kpele ko ba, anaaa niyenii aye. Gbi ko beni Duade eyasra Tɛŋ lɛ, amɛto amɛyiŋ akɛ amɛbaafã gbɛ koni amɛyatao nitsumɔ kroko amɛtsu. Beni amɛfãa gbɛ lɛ, amɛkɛ yoo ko kpe. Minaa okoo awo. Duade kɛ Tɛŋ ŋa yoo lɛ. Yoo lɛ here amɛnɔ ekɛɛ, Naa ejɔ anyɛmimɛi. Nɛgbɛ nyɛyaa ni etɔ nyɛ nɛkɛ? Wɔmiiya wɔyatao nitsumɔ yɛ akrowa kroko nɔ wɔtsu. Bɛ ole akɛ hɔmɔ eba? Tɛŋ kɛɛ. Yoo lɛ bi amɛ akɛ, Mɛni nitsumɔ nyɛbaanyɛ nyɛtsu? Amɛhere nɔ akɛ, Wɔbaaha oweku kɛ okooloi niyenii. Yoo lɛ bi akɛ, Mɛni nyɛbaahia kɛha nitsumɔ nɛɛ tsumɔ? Amɛkɛɛ lɛ akɛ, Wɔbaahia shikpɔŋ kpakpa, nu kɛ nɔkwɛmɔ kpakpa. Yoo lɛ kɛ amɛ tee shia ni ekɛ amɛ yahi shi jogbaŋŋ. Shwane ko lɛ, Duade mli fu Tɛŋ. Amɛnɔ jogbaŋŋ. Duade kɛɛ ehe yɛ sɛɛnamɔ fe Tɛŋ. Tɛŋŋ hu kɛɛ ehe yɛ sɛɛnamɔ fe Duade? Yoo lɛ nu nɔmɔ lɛ he. Eje kpo yɛ tsu lɛ mli ni ebabi amɛ akɛ, mɛni eba ni nyɛnɔ? Duade wie klɛŋklɛŋ. Ekɛɛ, mihe yɛ sɛɛnamɔ fe Tɛŋ. Mi mihaa bo Duade, ni okɛfeɔ niyenii srɔtoi tamɔ fufui, gali, duade, duade agwao kɛ agblema. Kɛfata he lɛ, oduɔ mitsei lɛ, mibai lɛ kɛ mihe totoi lɛ hu lɛɔ okooloi lɛ. Nitsumɔ enyɛ sɔŋŋ Tɛŋ tsuɔ ehaa bo. Tɛŋ ŋmɔ mugɛŋ. Ehoso eyitso ni ekɛɛ, awo, mile akɛ osumɔɔ ŋmɛ wonu jogbaŋŋ. Ole hu akɛ mi mihaa bo ŋmɛ ni okɛhoɔ wonu. Mutsuru ni okɛhoɔ kpokpoi lɛ jɛ mimli. Ŋmɛmu ni okɛshiɔ loo lɛ hu mi mikɛbaa. Agbɛnɛ hu, miblɛoo lɛ, okɛhaa agbai ni yɔɔ shia nɛɛ mli lɛ ayiteŋ. Amɛhaa bo hɔɔ yɛ agbai lɛ ashishi. Asaŋ, onuɔ daa dɔkɔdɔkɔ ni jɛɔ mimli lɛ, okɛjɔɔ otsui he. No ji Tɛŋ dãa kpakpa kɛ ehiɛ afui ni oshwɛɛɛ he lɛ. Enɛɛmɛi fɛɛ asɛɛ lɛ, bɔlɔi ni okɛbɛɔ shia mli kɛ agbonaa lɛ, mi mihaa bo. Yoo lɛ mu fua ekɛɛ, yoo, minu nyɛsane lɛ. Nɔ ni makɛɛ nyɛ ji, nyɛ fɛɛ nyɛhe yɛ sɛɛnamɔ kɛha mi. Minyɛɛɛ maye duade folo. Minyɛɛɛ maye ŋmɛ hu folo. Nyɛyi enyɔ lɛ fɛɛ haa mi niyenii srɔtoi. Enɛ hewɔ mikɛɛ nyɛ fɛɛ nyɛhe hiaa naakpa lɛ. Yoo lɛ kɛ duade shi fufui. Enu ŋmɛ lɛ ni ekɛhoo wonu. Eŋɔ okplɔ ni efɔ nine etsɛ enanemɛi. Ebaye fufui kɛ ŋmɛ. Amɛbaye fufui kɛ ŋmɛ wonu lɛ. Amɛmii shɛ niyenii lɛ he jogbaŋŋ. Kɛjɛ nakai gbi lɛ nɔ lɛ, duade kɛ tɛŋ naanyobɔɔ lɛ mli bawa kpɛŋŋ. Wɔnikanemɔ, wɔkɛba naagbee. Enɛ ji wɔ adesa naagbee. Makai bo akɛ duade kɛ tɛŋ nɛɛ, woloŋmalɔi lɛ ji Divine Apɛdɔ, Elizabeth Nkrumah kɛ Georgina Abe. Ni mfoniri ni yɔɔ wolo lɛ mli hu lɛ, mɔ ni tɛŋ ji Brian Wambi. Ga mli aŋma wiemɔ nɛɛ yɛ. Ni African Storybook Initiative 2017 ji mɛi ni hiɛ hegbɛ copyright. Ni wɔna nɛkɛ hegbɛ nɛɛ yɛ Creative Commons License Attribution 4. Wɔna kɛjɛ www.africanstorybook.org. I Speak Ga kɛ HV Media Consult ji mɛi ni tsu video nɛɛ he nii. Ni mi ni mita bo adesa nɛɛ, atsɛɔ mi Nii Adokwei. Lala ni onuɔ yɛ adesa nɛɛ mli lɛ, atsɛɔ lɛ Passing Time, Passing Time. Ni Kevin MacLeod ji mɔ ni tswa nɛkɛ lala nɛɛ. Ofainɛ makai bo akɛ shi yaa YouTube, kɛ oyɛ YouTube nɔ momo lɛ, ofainɛ subscribe mɔ, subscribe mɔ, I Speak Ga ji wɔgbɛi. Kɛji onyɛ subscribe, ni o subscribe ota, makai bo hu akɛ shi nyɛmi ŋmlɛ bibioo lɛ ni yɔɔ jɛi nɔ. Ni no baaha ni be fɛɛ be ni wɔkɛ video hee baawo YouTube lɛ, YouTube baabɔ bo amaniɛ ni obaanu he akɛ wɔkɛ video ewo jɛmɛ, bɔ ni afee ni ofata mɛi klɛŋklɛŋ ni baana video lɛ amɛkwɛ he. Masumɔ makai bo akɛ shi yɛ I Speak Ga nɔ, wɔkaseɔ Ga wiemɔ, wɔjaa Ga wiemɔ, wɔkɛ Ga wiemɔ shɛjeɔ wɔmii ni wɔkɛjieɔ wɔhiɛtserɛ. Ni wɔbɔɔ mɔdɛŋ akɛ shi yɛ I Speak Ga nɔ, wɔkɛ Ga wiemɔ krɔŋŋ, Ga wiemɔ ni mli tse, wɔbɔɔ wɔhe wɔ mɔdɛŋ akɛ no ji nɔ ni wɔkɛbaatsu nii yɛ I Speak Ga, ni ji great quality Ga language content ji nɔ ni wɔtaoɔ ni wɔkɛha bo yɛ I Speak Ga. Wɔkɛ nikasemɔ, shwɛmɔ, adafitswaa kɛ nibii srɔtoi pii ji nɔ ni wɔkɛtsuɔ nii yɛ I Speak Ga. I Speak Ga nɛɛ yɛ kɛha mɛi ni miikase Ga, mɛi ni wieɔ Ga momo, kɛ mɔ fɛɛ mɔ ni yɛ Ga wiemɔ lɛ he suɔmɔ. No hewɔ mabi akɛ shi obashi wɔnɔ, baafata wɔhe yɛ I Speak Ga. Baafata weku lɛ he ŋmɛnɛ. Obaanyɛ onyiɛ wɔsɛɛ yɛ Instagram. I Speak Ga ji wɔgbɛi yɛ Instagram. Agbɛnɛ hu lɛ, obaana wɔ yɛ Twitter. I Speak Ga nɔŋŋ ji gbɛi. Ni kɛ oba Facebook hu, obaana wɔ, I Speak Ga ji wɔgbɛi. Ofainɛ makai bo ekoŋŋ akɛ subscribe mɔ yɛ YouTube, ni onyɛ ŋmlɛ bibioo lɛ nɔ, ni kɛ wɔkɛ video wo YouTube lɛ, onine ashɛ nɔ ohia. Makai bo hu akɛ shi ka he ni okwɛ wɔ videos. Kwɛmɔ wɔ videos, I Speak Ga. Ofainɛ, kɛji okwɛ wɔ videos lɛ tamɔ bɔ ni okwɛ nɛɛ ŋmɛnɛ nɛɛ, nyɛ like. Kɛ onyɛ like lɛ, ni wɔna ojwɛŋmɔ hu. Hani wɔna ojwɛŋmɔ. Shi comment yɛ video lɛ nɔ. Kɛ oyɛ jwɛŋmɔ ko ni ofeɔ akɛ shi efeɔ bo akɛ wɔbaanyɛ wɔkɛtsi nitsumɔ nɛɛ yi sɛɛ, ofainɛ ŋma yɛ comment lɛ mli. Agbɛnɛ hu, nɔ kome ni baawa wɔ waa yɛ nitsumɔ nɛɛ mli ji akɛ shi kɛji onine shɛ video nɛɛ nɔ, oha mɔ ko hu nine ashɛ nɔ, kɛ mɔ ko aja. Oyiwaladɔŋŋ, misumɔɔ mada bo shi akɛ shi oto be ni ŋmɛnɛ onyiɛ wɔnikanemɔ nɛɛ sɛɛ. Adesa ni wɔkaneɔ ekoŋŋ ji Duade kɛ Tɛŋ. Oyiwaladɔŋŋ akɛ oto be okɛ wɔ ekase nii ŋmɛnɛ. Yoo, bɛ nɔ kome ni mabi kɛkɛ ji akɛ shi kɛji oyɛ sanebimɔ ko loo ŋaawoo ko lɛ, ofainɛ, bɔɔ he wɔ mɔdɛŋ ni oŋma wɔ wolo. Ŋmaa wɔ wolo, shi comment ni oŋma wɔ wolo yɛ social media, Facebook, Twitter, YouTube lɛ nɔ, Instagram, ni wɔna nɔ ni ojwɛŋ kɛ bɔ ni baafee ni wɔkɛ nitsumɔ nɛɛ aya hiɛ. Kaimɔ ekoŋŋ, migbɛi ji I Speak Ga. Yoo, Ni obafata weku lɛ he lɛ, bɛ makɛɛ akɛ shi nɔ kome pɛ ni mibiɔ ji akɛ obafata wɔhe ŋmɛnɛ ni owa ni wɔkɛ Ga wiemɔ kasemɔ ashɛ shɔŋŋ. Owa ni wɔkɛ Ga wiemɔ aya hiɛ. Owa ni mɔ kroko nine ashɛ Ga wiemɔ video nɛɛ nɔ. Mijɔɔ toi ŋmɛɛ ee, mikɛ bo egba sane, mita bo adesa. Tswa ni omanye jurɔ abla wɔ fɛɛ. Tswa ni omanye aba. Dani mashi bo lɛ, miishi bo kɛ wiemɔ kome. Wiemɔ ni mikɛshiɔ bo kɛkɛ ji akɛ shi ni wɔbɔi nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ, obaatsa nɔ yɛ I Speak Ga nɛɛ nɔ nɔŋŋ. Hewɔ masumɔ makɛɛ akɛ abaana bo. Eheɔ miyiɔ akɛ etsɛŋ tsɔ mikɛ bo baakpe yɛ I Speak Ga ekoŋŋ. Oyiwaladɔŋŋ. Mikɛɛ abaana bo ee, abaana bo. Kaimɔ ni oshare, kaimɔ ni onyɛ like, kaimɔ ni oshi comment. Naagbee kwraa hu lɛ, kaimɔ ni osubscribe yɛ I Speak Ga yɛ YouTube ni onyiɛ wɔsɛɛ yɛ social media. Oyiwaladɔŋŋ, oyiwaladɔŋŋ, oyiwaladɔŋŋ. Tswa ni omanye jurɔ abla wɔ fɛɛ.